Ali ni wura, ali ni wura. N tɔɔ le ko Mamadi Babila Keita. Je suis de Babila. Ne bɔla Babila le, Kouroussa, Amana. Dans les 12 villages de Amana, Babila fait partie. Babila wo le rɔ. Alors, n ye vidéo meŋ ke la miŋ na, ka message lawaa an na moolu Maninkaalu ma, la Guinée Maninkaalu surtout. Alors, n ye kuma la ko saba le kunna. An na histoire damina, Maninkaalu la histoire damina, ça veut dire le passé. Aniŋ an ye miŋ dɔ bi, le présent, aniŋ miŋ natoo ke la sini. Ala te n di ka a fo ko sini n maŋ a loŋ miŋ natoo ke la. Mais an ye miŋ kaŋ bi, niŋ n maŋ a ke nama, a dina n rattraper sini. A dina ko siyamaŋ-baa tiɲɛ n ma sini. Alors, niŋ n ka n koseyi an na passé ma, Mandeŋ Sunjata tele, a ka Mandeŋ mina le, ka Mandeŋ nade, ka Mandeŋ ke kiliŋ di. Pour que Mandenkaalu, ali ali bolo duŋ ali ɲoŋ bolo, ka vivre ali ɲoŋ tela. Moo minnu fanaŋ naaniŋ, ali niŋ wolu fanaŋ ye koo kiliŋ nade, ka bo kiliŋ, ka duŋ kiliŋ. Haŋ an ye faŋ miŋ bi. Mais bi, Maninkaalu ye koo miŋ kaŋ bi la Guinée, an ye a ke nama. An ye présent de rɔ bi. An ye hankili sodoŋ, an na moobaalu ka a ke ɲaa miŋ kaŋ foloo do, an ye continuer wo kaŋ. An ye an bolo duŋ ɲoŋ bolo. An kana moo gbere, an kana tooɲee taa moo gbere la. Nama niŋ ka kaŋ gbeniŋ nte de, wo fanaŋ n finkeniŋ nte wo ma fewu fewu, n sikaniŋ nte wo ma. Peut-être ali niŋ kiliŋ kiliŋ niŋ miŋ fo la, ali do ɲaa ye. An ye a ke nama. Koo miŋ rɔ bi la Guinée, an ye a ke nama. La Guinée kaalu bee ka ne ka ali bolo duŋ ali ɲoŋ bolo. Mandeŋ baa, sii doomeŋ baa, sii doomeŋ baa, an bee kamma. Ala ka n daa le ka n ke kiliŋ di. An tere soroŋ na loŋ miŋ, moo si maŋ a fo Ala ye, n ye a fe ka ke meŋ di, n ye a fe ka ke meŋ di. Ala le ka n daa teŋ. An ye faŋ miŋ bi, an ka ne ka n bolo duŋ ɲoŋ bolo. An kana Maninkaalu too tiɲɛ moo kiliŋ na ko la, ou bien moo fula la ko la, ou moo saba la ko la. An ka miŋ ye n na moobaalu la, an ye continuer wo ɲaa. Duniyaa be ɲaa miŋ kaŋ bi, ali la Guinée ka bo yaŋ ka waa yoro gbere, fo a ye soŋ de, fo moo gbere fanaŋ ye soŋ de, an ye vivre yoro kiliŋ. An kana tooɲee ke toolu la, an ye a ke nama. Niŋ n maŋ wo ke, sini miŋ naatoo, sini miŋ naatoo, futur, moo gbere da, moolu dina gbe ɲaa gbere ma. So an ye hankili soroŋ bi. Ne deniŋ deŋ de di. N sonniŋ n na deniŋyaa ma. Mais an ye faŋ miŋ bi, an dolu Maninkaalu, an ye a ke nama. Faisons très attention aujourd'hui. Duniyaa damineŋ nte n ma, a labanniŋ nte n ma. Mais koo miŋ rɔ bi la Guinée, siniŋ siniŋ niŋ n maŋ a ke nama, a di fo ko Maninkaalu lolu ka a ke. Presque Maninkaalu maŋ a ke de. N de Maninkaa le, n de Kurusakaa le di. Mais n de la Guinée kaa le di. N te n yere lagbe la ka a fo ko non, ko Kurusakaa le n di, ou bien meŋ de n di, meŋ te n di. N ka miŋ loŋ, n ye wo le fo la. Alors bi an ye kadaŋ bi, an ye an bolo duŋ ɲoŋ bolo. An ye koo doolu ye n do ɲoo to yen. An kana hanke soroŋ toolu la. N de te duŋ na débat siyamaŋ baa do ka a fo ko meŋ de teŋ, meŋ de teŋ, an ye wo to yen. An ye koo miŋ be la teŋ, an ye a dabila. N de wo le fo la. Awa. Niŋ n ka kuma haŋ faŋ miŋ n danni ye n doo le. Niŋ n bara kuma doo fo, a bara gbaa doo la, i jaafa n ma. N maŋ a lawuli wo ma. Awa, ali ni ke. Merci. Bonne soirée.